Мындағ тонанҷыхтығ колонкаларға Чарков аалда кӧнік тее парғаннар. Че тимірні чылығлааны хатығ соохтарда даа полыспаҷаң. Прай ниманың тузы пар нооза. Пу аалның суғ палғалазы тізең 40 чыл мының алнындох иділген. Хайзы орыннарында тыхтирға кірібіссе, пасха чирінде сайбал парҷаң. Суғ палғалазын 2011 чылдох наачылир полғаннар. Проект тее тимде полған, че прай ниме ахчадаң полча. Суғ сури пӧгілбинчеткенде аалның хайзы чуртағҷылары хоныхтарынзар суғны алынҷа киріп алғаннар, че прайзының андағ оңдай чоғыл. Тӱрчедең тізең Чарков аалның полған на орамазындағы колонкаларда суғ полар. Федеральный программа кірген соонда Чарковта пылтыр суғ палғалазы наачылал сыххан. Водопроводтың 5 километр азыра чардығы алыстырылған. Август айда подрядчик пазох тоғысха чапсынды. Пір айға халған 2 километр чирні хазып, наа трубалар сал саларға кирек. Хайда водопровод ис салған, в общем-то, суғ мағат ахча, напор мағат. А иргі водопроводтың напоры хомай полған. Так что, ниме, ол анда-мында ахчаң, как подтекает тіпчеткен. В общем-то, кирек водопровод алды. Так что чахсы ниме чалар. Пӱдірігҷілер тоғынчалар наа оңдайнаң. Иди чугун орнына полиэтиленнең иділген трубалар салылча. Пу материалның тузаланар тузы онар чылларға кӧріл партыр. Прай орамаларда 36 колонка турғызылар. Олар ідӧк аалны ӧрттердең арачылирлар. Алнындағы чылларда сах мындағ тоғыстар апарылған Ӱс-Чулда, Таштыпта, Новокурскта. Пазағы чылда суғ палғалазы алыстырылар Ызыхта паза Кӧргенегде.